afro jar hnai thumnok ni hoda koroksa phaika bojishno nugai bini yakko kalai hai hnai ke belai ke koi saka hodakra ani sase purima kai hanyaklai thini to hodakra nen phajani bini sakun yakbere ko hamati ke kono hamani khai bakti hodakra Jishu hake bobai thangka asir borok kabangma bobai baksa thanglaika hake kese rebeke bini sago kalaitete ngi tonglaika aro nokha bisi jikne di suma thakya ngi sakte komani tongnai bere koroksa tongbo bo osai kaham kabangma bai naisage rangri tongkere bai sapaika hamnale thowisi tongdi teibose terasio position kokno nawe borok ni bisikte bini uklogo faika akebo bini satirino tangka bohai henewan suka bini sagiri simifano matangke anthamai thango abuni logino thaika bini hamia hamani bosawe manka abuni logino jishu bini aroni fanong kore thamani sawe mane lukubukha kufile hai hene singka sabani sami rita bini sagiro bono hai hene saka Alakra azu borong no kesrebe khai tomando gushurose ani ri sabta ni hemni thaiko abo sabo haike tangka naina bagai jisu yang nasika tamoke abrima bini tamo ungka abo sawe mane irima bai geleitete bini beskango fai burung ke kelai refaika hake bebak kok nobo saka Asurai, anak terjadi. Aksini nisam ini no tahu. Aku tahu itu kaya. Ini santi. Macam ini sini sama mata ke. Akan lain. Bukan berharga. Apa kira asurai? Alu berbisik di farang kaya. Ini santi ini no. Apa tak kaya? Jishu bono hai hene saka Berima nini boito senora habrika kecak ke tongti kaham keruke kifile thangsigi Jishu kok sawe tongfro thumnok ni hoda jai ni nok ni borok khorok ni khorok tam phai hai hene sapai kha hodakra nasa thikya nutai tam ne hodakra tai kosta re tongsi orang sah ma nen bahaya dia kare kelatan sah borok samano khunjuriyawi jishu bono hai hene saka ta kiride boito simite kraidi hake bo pitor bai jakopno te jakopni tapu johono kare te khorok sano phano bini logi lamlo leya borok thumnok ni hodani nogo sokpai fruke jisho aro borolokno kutuglaisa sotone kablai koglai inglaisa logika bonok singo haboi hai hene saka Darang tamang gay kutuklay tamang gay kablay Asurai thiliamho tuwi se dongo hake borok bono menilai tongka tamuke bo borok bebak no fatara rokore jerai ni buma bufa bai bini sage khorok thamna tlamge a jerai tongthaniwo habai thangka bo jerai ni yak romai bono hai hanai saka Dali thako obo obrima ang sawo basati kani hemase hake abrima
drop sabah sawi hingga. Obani bagi nam borok belai mana sampai ka. Afro Jishu hai bini saka. Okok nuke bonota sade. Hanai borok no rata maklai Jishu hai bini saka. O zurai no musa jumcari dari berani. Awas subrai.